Ükskord kunagi ammu, külakeses nimega Murmlik on, elas härra Moll harmoonilist pereelu. Kõik näis olevat vinks-vonks. Kuni ühel päeval. Tadaa! Spaas on naiste ilupäevad. Kas tuled üksi toime? Oh, jah. Kas või kinni silmi? Kus me tsirkusesse läheme? Kolosso hautiinid lendavad koera vaatama. Võta minu lapse ka ühes. Üks! Ei! Lasemus on minna ühel tingimusel, et sina ja su loll vend toote koera tagasi. Ja meie saame leiutasu. Härra Moll, te peate kohe tulema. Masin teeb väga imelike hääli. Kas kuulsite, et koer on röövitud? Muidugi! Mis see oli? Mis asi? Mis toimub? Kiiremini sa laiskorst! Jaa, Moll! Hallo, Musi! Kas teil on seal ikka kõik hästi? Jaa, kõik on vägev! Papa Moll ja šokolaadivabrik. Seaduse nimel järele neile! Kas põhja!